Hola a todos. Como ya sabéis, eliminaron mi antigua cuenta de YouTube, junto a todo el contenido y suscriptores. No hay posibilidad de recuperar mi cuenta, ya que fue inhabilitada permanentemente. Pero he decidido volver de nuevo, esta vez con un nuevo formato junto a más contenido y mejor al anterior. Podrás obtener exclusivo contenido, deep web, hacking, documentos secretos, archivos ocultos y mucho más. Espero os guste el nuevo canal y os agradecería mucho su suscripción, ya que me ayudará a seguir compartiendo más y mejor contenido que ustedes deseen. Saludos, Veteran Cracks.